بسم الله الرحمن الرحيم. توضيح المسائل من القرآن والسنة. Ei mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, ar izzot ar ehtaramor sáte tákiyóre Kuran ar hádisor muhábbot dilor mazé rakíyóre ei mojmar mazé cámil asó de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ennúnti uggúa añárar janab muhtaram báiye ekkán sual loiyóre aiccé dé dahá zar ziya. Báiyor sual óiye dé, uggúa banouti solofir aleme nomazor mazé rofe yadain nogoré dé óile nomaz ekebare noóibo en hoiyóre aiccé. Zodi yían sóiyi ódde óile, eto bosór lóti añára nomaz fori aiyír dé, íin sóiyi noó dé né ze, en hoiyóre sual gorí aiccé. Allaye báiyoré bála bodola douk, sóiyigán buzíbolla saát de yíanor uore. Báiyor sualor juwab dibálla añí házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Sobse foila onoré juwab dim dé, banouti solofir hoiyeggúa alim, adá forainna adde olfo forainna buz loiyóre, tará nize gumra ói giyói, koumoré gumra gorér. Rofe yadain hoó dé hát tula nomazor mazé, nomazor bútore. Cúrur mazé tokbire tahrima hoiyóre duní hát tuli niyot bané dé íba noó, íba nomazor cúrut. Ya nomazor bútore rukut zaibar cómot mazé hát tule, rukuttú uçíbar cómot mazé hát tule. Ei banouti solofir hoiyeggúa alem, adá forainna adde olfo forainna buz loiyóre, zubanoré sossoraite sossoraite eddúror mazé aái foóñiccé goi dé, nomazor mazé rofe yadain nogoré dé óile nomaz ekebare noóibo en hoiyóre oli aiccé. Ítarar olani íin, ítarar mubái wafes bóri diyum incáallah. Eénde bóri diyum dé noó. Kuran hádisor rucnir mazé dolil tuli dóri onorár sámne. Ítarar sugór mazé ze halotor forda foijjé dé, buzór mazé ze halotor forda foijjé dé, íinoré tuli diyum. Sobse foila onorá kéyal goró, Kurane Korimor uzu, Sura Al-Muminun, 1 nombor ayat, 2 nombor ayat, قد أفلح المؤمنون. Allah formadde, ó mumin ókkol kamiyab ói giyé goi, الذين هم في صلاتهم خاشعون, ze tará nizor nomazor mazé hucú raké, hucú loiyóre nomazoré foré, ítara kamiyab ói giyé goi. Tofsire Ibnu Abbas, sofá nombor 212, Ibnu Abbas hoó dé íba hon? Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor sahabi, sahabaye keramor bútore boro mufassir. Zibálla Rosul sallallahu alaihi wasallame Allattún dua maiggé, hondilla, اللهم علمه بالقرآن. Ó Allah, Ibnu Abbasore Kuranor alem banai de, en hoiyóre dua goijjé. Tañí nizor tofsiror mazé, الذين هم في صلاتهم خاشعون or tofsiror mazé formaiyé dé, kamiyab ói giyé goi ó mumin ókkol, متواضعون, ze tará ajizi loiyóre nomazoré foré. لا يلتفتون يمينا ولا شمالا. Ze tará nomazor mazé dendikka adde bandikka nosá. ولا يرفعون أيديهم في الصلاة. Ar ze tará nizor nomazor mazé, ze tará nomazor mazé rofe yadain nogoré. Tóile kúcu wala nomaz ó muminor ó, ze tará nomazor mazé rofe yadain nogoré. Tóile ennondi buzí faijjí dé, rofe yadain nogoillé nomazor mazé kúcu ó de yían. Onorá Kuranottí faiyó yá dolil. Yárfore aiyó Sóhi Bukári, jildo 1, sófa nombor 114. Hózorot Ata rahmatullah alaihi formadde, ibá tabi'i. Hóde añí boiçá accílam sahabaye keramor jamator mazé. Hózorote Abu Humaid As-Saadi formadde, أنا كنت أحفظكم لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hóde añáttun beggúnottú bare bicí Rosul sallallahu alaihi wasallamor nomaz yad. فذكرنا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Toi añáráre zikir goijjé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor nomaz. Rosul sallallahu alaihi wasallame nomazore keéngorí fore de yíanor zikir goijjé. Hondilla gorí zikir goijjé? Foila cúrur mazé tokbire tahrima hoiyóre hát tuliyóre niyot bainné. Yárfore nomazor bútore nomaz fura fán, ar honó zagar mazé endilla duní hátore no tulé, rofe yadain no goré. Tóile intúnu buzí faijjí de, rofe yadain no goré de yían nomazor mazé. Yárfore Sóhi Muslim, jild 1, sófa nombor 181. Hádis Jaber bin Samura rodiyallahu taala anhuttu rowayat, tañí formadde, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallame tocorif loi aiccé, وكنا صلينا, ar añára nomaz forir. فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, añí tuáñrare ki dekír, tuáñrar duní hátore tulódde undila gorí, zindila, كأنها أذناب خيل شمس اسكنوا في الصلاة. Zindila awara gúñça, córir gúñçaye les tulé, índila goríyoré hát tulódde dekír. اسكنوا في الصلاة. Tuáñra nomazor mazé sukun ektiyar goró. Hádis ibár mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame guccá goríyoré rofe yadain no goríballa, hát no tulíballa nomazor bútore mana goijjé. En hoilé banouti solofir olfo forainna de adá forainna buz wala alemine sual gore hoggúa. Ére ek nombor sual gore de, hóde gúñçar les do dendíkka de bandíkka lare de na, añára rofe yadain de uormikká hát tuli de na, en ho. En hoilé ítarare juab dim de. Ére Rosul sallallahu alaihi wasallame bana gúñçar hotá no ho, أذناب خيل en no ho. شمس ainnuwa. Mani awara gúñçar les lara íba hondila yían onora no zano. Zanilo aziya, noóile gúñça loiyóre sóar óde ítarattún tahakik gorí saiyó, sunzek gorí saiyó. Awara gúñçaye lesore uormikká tule de. Uormikká de mikká. Uormikká tule de awara gúñçaye les. Dusára sual gore de, índila óile rofe yadain gorí no fare de óile, tóile nomazor cúrur mazé zibá tokbire taharima hoiyóre hát tulo, hát tuliyóre niyot bano, éçe goró de, íba nomazor bútore no, ítara fír maána no buzé diya. Fí, Arabir mazé fí, íba maána óilde me, me mani bútore, nomazor bútore hát no tulte hoiyé de. Íba de nomazor cúrut. Te sára uggúa sual gore, en óile tuáñra witiror tesára rahátor mazé éçe hóde hát tulo de, rofe yadain goró de, éçe hát tule de, éçe hát tuli de añára mogoribor nomaz loiyóre mucaba no óibolla. Dusára óiye de, éçe hát tulibálla, witiror tesára rakator mazé hát tulibálla bóli alok hádis aiccé. Hotá gom gorí buzí faijjó né? Buzí faijjó né ze? Yárfore aññí sual goijjum de banouti solofir olfo forainna de adá forainna busola alem ókkolore. Onoráre Allaye Nuh alaihissalamor edún háyat dile yó, Rosul sallallahu alaihi wasallame rofe yadain nomazor mazé hámica goijjé de endilla Kuran hádisor dalottún elai di faribá né? No faribá. Honótte honótte goijjé, fisótti aiyóre guccá goríyore maná goijjé ekebare. Kiyólla eçé hát tular hotá aiccé de. Eçé oinno hotá no aiyé. Hát no tulibálla hoiyé de Rosul sallallahu alaihi wasallame. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallame daimi nomazor mazé hát tuillé de, rofe yadain goijjé de endilla Kuran hádisor dhalor mazé uddá nái. Hétolla zuban noré kontról goijjó, lega meri di no zaiyó engori. Allah zate pake añára onora beggúnoré e banouti solofir adá forainna de olfo forainna busola alemínor duhattún basi tákibolla Allah beggúnor toufik.